Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada hari ini, detik ini kita disehatkan badan, dimurahkan rezeki, dan ditetapkan iman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa tercurah kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sahabatnya, pengikutnya, umatnya, sampai yaumil qiyamah. Kaum muslimin rahimakumullah, majelis Al-Taqwa yang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kita membicarakan tentang awaludin ma'rifatullah, awal mengenal Allah Ta'ala, atau pengenalan diri. Jadi, kalau sudah di awaludin ma'rifatullah itu tadi, itu kada kawa dibaca lagi, kada kawa dipandir lagi, karena awaludin ma'rifatullah itu tadi sudah mengenal Allah Ta'ala atau pengenalan diri. Barang siapa mengenal Allah Ta'ala dulu, maka urang itu kafirlah. Karena kita kada pernah melihat wujud Allah Ta'ala itu tadi. Barang siapa mengenal diri, maka akan kenallah Tuhannya. Jadi, mengenal diri dahulu, setelah mengenal diri, pasti pinandu dengan awaludin ma'rifatullah, pengenalan diri. Diri dahulu, nah, di situlah antara awaludin ma'rifatullah atau mengenal Allah Ta'ala atau pengenalan diri. Barang siapa sudah mengenal diri, maka haramlah, munafiklah urang meninggalkan ibadah. Jadi, urang baduduk di awaludin ma'rifatullah ni bukan main-main. Lah, jangan coba-coba mengetahui kedudukan itu tadi, biar kalau kada meningkatkan amal ibadah itu tadi, maka kafirlah urang itu tadi. Sia-sia yang kita tuntut, sia-sia yang kita kaji ilmunya. Nah, kalau urang sudah pinandu, mungkinlah urang tu meninggalkan. Nang kada pinandu jungkang ruwat, nang pinandu meninggalkan. Sungguh munafiknya urang itu tadi. Nah, jadi awaludin ma'rifatullah ini jangan coba-coba, apa pun bentuk manusia tu. Urang awam kah, guru kah, ustad kah, kiai kah, wali kah, inya sudah mencapai awaludin ma'rifatullah itu, kada mengerjakan apa yang diperintahkannya, maka urang itu tadi kafirlah di mata Allah Ta'ala itu tadi. Hinalah di mata dirinya sendiri itu tadi. Kaum muslimin rahimakumullah, majelis Al-Taqwa yang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan coba-coba hidup itu tadi. Allah Ta'ala sudah rancak kukatakan, Allah Ta'ala tu letaknya di mana? Di Muhammad, sering sudah kukatakan itu. Saling kukisahkan, saling aku riwayatkan, aku bantangakan. Nah, itulah nang ngaran rahasia. 13 tahun 360 hari Muhammad itu tadi baduduk di awaludin ma'rifatullah, mengenal Allah Ta'ala atau pengenalan diri. Setelah sidin mengenal diri, himpunlah sidin tadi. Nah, bagitu jua buhan ikam. Kalau sudah mencapai di awaludin ma'rifatullah itu tadi, maka jangan coba-coba meninggalkan ibadah atau meninggalkan sholat. Nah, makanya ibadah ini tadi Awaludin maripat ulah ini tadi kanyanyamanan, badiri, barabah, itu ibadah. Ibadah mengetahui diri. Bukan ibadah nang jungkang ruwat tu bediri, kada. Lah. Nah, tapi kalau kita kada mengerjakan, maka sia-sialah yang kita tuntut itu tadi. Maka munafiklah urang itu tadi, haramlah hukumnya pada diri itu tadi. Nah, memang sulit awal, memang nyaman Awaludin tu kada ngalih kada. Tapi banyak yang meninggalakannya. Apakah kita ni pinandu apa kada? Tapi kalau nya pinandu, kada mungkin inya meninggalkan ibadah itu tadi. Kaum muslimin rahimakumullah, majelis Al-Taqwa. Jadi di dalam kitab ini sedikit pun kita kada merubah. Apa yang digariskan para wali-wali harus kita pakai. Apa yang dianjurkan Allah Ta'ala kepada Rasulullah harus kita pakai. Mun kita handak selamat. Jangan di Awaludin ni mencela urang, jangan menyakiti urang. Bila kita menyakiti urang, sama kita mengelimbiti awak kita. Berbuatlah baik sifat seperti Rasulullah. Sopan santunlah sedikit kepada sesama manusia ini tadi. Beakhlaklah kita. Nah, di situlah nanti dikatakan orang Yahudi, Muhammad itu Al-Amin, orang yang rendah hati, karena sidin pinandu dengan kulit sidin itu tadi. Jangan merasa ibadah tu aku hebat, jangan. Malah-malah kalau orang beduduk di Awaludin Marifatullah tu, orang sifat pengasih dan maha penyayang. Jangan mengeluh lagi hidup ni, jalankan apa yang perlu kita jalankan. Aku ja sudah musibah. Sudah musibah tu mulai di balum lahir sudah ditakdirakan itu tadi. Kadada nang kada mengeluh, apapun diperbuat Allah Ta'ala tu diberi musibah, manusia ni pasti mengeluh. Tapi mengeluh tu ada yang sabar, ada yang kada. Marasa ya nang kada sabar tu menyumpah tarus, baik mati haja pada hidup ni gini sakitnya. Nah, berarti inya mengingkari kasih sayang Allah Ta'ala tu kepada umatnya, menjalimi kasih sayang kepada umatnya, mengingkari. Tingkatkan, maka sering kukatakan sudah, amal ibadah tu tingkatkan, apalagi kalau sudah beduduk di Awaludin Marifatullah. Jangan coba-coba meninggalkan ibadah itu. Kaum muslimin rahimakumullah, majelis Al-Taqwa yang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala itu. Nah, jadi hidup ini belajar mencintai diri. Itu jar orang tu, jar guru tu, belajar mencintai diri itu nang dikatakan orang tu Awaludin Marifatullah, awal mengenal Allah Ta'ala atau pengenalan diri. Allah Ta'ala tu wajib dikenal, wajib disujuti, patut dihormati. Kenapa? Inya besarang, inya beletak di padang tubuh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu tadi. Wajib dihormati. Kiapa kalau menghormati? Belajar mencintai diri, pasti bertemuan dengan Allah Ta'ala itu tadi. Ini menyembah Allah Ta'ala nang di atas langit itu. Nah, kada sesuai nang di dalam kitab, kada sesuai nang di dalam hadis, kada sesuai di dalam Al-Quran itu tadi. Berhala disambah. Kita ada dasarnya, ada kitabnya, makanya kita belajaran. Amun kada ada kitabnya, kada kawa kita mengetahui ini. Asal jadi kejadiannya, nang kiapa Awaludin Marifatullah. Nah, ini kita nih tinggal pemaculan tari aja lagi nih. Apakah buhan ikam sanggup maakui apa kada kena? Biar ikam kada sanggup maakui, berarti kita akan gantung sia-sia. Nah, itu nang dikatakan urang Islam tu kada bertulisan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah tu kada ada tulisannya. Karena inya kada maakui kalimat itu tadi. Kada bersyukur inya dibari hidayah. Kada bersyukur inya kawa beribadah. Nyaman tuh. Kalau hidup tuh, kalau sudah tahu, sudah kupadahkan, nyaman banar. Ini kena, guru ni kena sampai waktunya bulik. Pernah belajar di sini, aku kada menyinggung siapa pun, aku kada ada menyinggung siapa-siapa. Siapa lagi yang manarusakannya, yang maakatakannya, yang kada karakatan buhan ikam? Di mana pun, ulun pernah belajar kanu Guru Sahabudin. Nah, berarti itu saudara, dingsanak. Nah, jangan pun lawan guru di sini, guru lain aja gin. Silaturahminya tuh harus kuat. Karena kita ni jangan digilas urang, jangan dihina urang. Aku ni kada bapapanjangan hidup pada ikam gin tu jua sama. Nah, coba ada yang sempurna, ada yang kada. Ada yang hancur, ada yang lenyap. Tergantung pembawaan tingkah laku masing-masing. Kaum muslimin rahimakumullah, majelis Al-Taqwa yang diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. 4 bulan, sabulan kita ni nang parai pangajian. Nah, aku yang mamadahi, jaku turunan, aku dapat musibah. Nah, Allah Ta'ala tu mengingatkan kepada aku, bapikir dahulu ikam. Cuai, misalnya tuh, ikam manarangakan Awaludin Marifatullah ni, apakah anak buah ikam mampu apa kada? Dibari aku musibah, kuterima. Nah, seikung aja jaku buhan ikam kada turun, kada kulajari. Kenapa? Karena Awaludin Marifatullah ni pernyataan pada diri masing-masing, pengakuan pada diri masing-masing. Mujahadahnya ikam Nur Muhammad tu pada diri masing-masing. Nah. Kenapa? Karena kita seiman, seagama, tapi pemikiran dan hati dan watak kada sama. Kalau sudah baduduk di Awaludin Marifatullah, surga yang kita hadapi, nikmat yang kita rasakan. Handak ai kalau masuk surga hidupnya? Handak aja. Nah, kada ada, kada handak ya kalau lah. Handak masuk surga. Jadi nang ngaran kita hidup ini, kita manfaatkan, kita pelajari, kita hayati, dan kita pikirkan hidup ini tadi. Jangan beranaian, jangan. Nah, kalau sampai waktunya, ayo kita belajaran ke hari ini, ih, cepat ja maapi. Jangan sikung menunggu, jangan sikung menunggu. Ini ku mamai buhan ikam supaya aku ni jangan menelpon jua tu nah. Telepon, ai kita keturunan kah, amun handak parai, parai, tegas ja, handak turun, turun. Nah, jadi nyaman belajar di situ, kita memahami dahulu, memahami inti-inti pelajaran ini tadi. Jangan sikung menunggu, sikung menunggu, akhirnya kadap. Perhatikan itu, pakai bujur-bujur itulah. Di mana kah, di mana kah. Apalagi kita, amun guru sudah berpindah ke Kalibata, jamnya, harinya kita berubah. Kenapa? Kalau aku menyuruh hari Selasa nih habis asar, kakadapan buhan ikam ke sana. Jadi kita mencari hari kusung, hari apa kita nang kusung buhan ikam bagawi. Aku ni menggiring aja, sampai malam ku giring aja jua. Nah, mungkin kita ni panjang Awaludin Marifatullah ni tinggal belajar ni mahalusi, mahalusi, mahalusi sampai halus. Sampai kada babunyi lagi nurai. Amun masih nang kini ja, nah tu lain ngintu. Nah, kenapa? Berarti kina ikam biar bajalan, pasti ikam nyambat. Pasti ikam nyambat urang, pasti ikam hina urang. Karena balum rangkum lagi. Syariat ikam kada haram maakuinya. Tarikat ikam haram maakuinya. Hakikat ikam haram maakui. Maripat ikam haram. Marifatullah haram jua hukumnya. Karena yang nang maakui itu hanya satu, siapa punya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tadi. Kita sabagai panuntun haja. Tapi kalau kita bujur-bujur memakai, aku yakin pelajaran ini disentuh, diterima. Kita belajar ini untungnya kada sembarangan kada. Kita minta syafaat kepada wali-wali, dua kepada ibu bapa kita, tiga kepada Rasulullah, empat kepada Allah Ta'ala. Barang aja dibuat Allah Ta'ala tuh, nang kada ada, nang ada kada tahu jua aku, nang adanya tuh Rasulullah aja. Karena biar aku kada menyembah Tuhan Allah Ta'ala, aku ditempeleng orang kena. Nah, paksa aku buat jua, karena Allah Ta'ala tuh jadi kupadakan tuh hanya sebuah nama, sebuah nama berwujudnya kepada asma, kepada Rasulullah itu tadi. Hanya menurut itu rancak kubuliki sudah. Mun sawat kada ngerti, kada paham lagi aku tuh. Sadang ai ku mandi supaya paham ya kalo. Nah. Kaum muslimin rahimakumullah, majelis Al-Taqwa yang diridhai Allah Ta'ala tadi. Mudahan kita belajar ini tadi diberkahi, diangkat derajat kita, dimuliakan ibu bapa kita, dimasukakan ke dalam surganya Allah Ta'ala. Mudahan terhindar dari penyakit, dari musibah, dari bala. Mudahan rezeki kita baik, kawa kita bersedekah kepada orang muslimin dan muslimat. Nah, itu doa kita. Sehat badan, kan biar kita sehat badan nih, nyaman kita berusaha, pekerjaan nang halal, ditinggalakan nang haram. Insya Allah, aku yakin umat-umat Rasulullah ini diterima. Tapi kalau inya bekerja yang kada baik dimasukakan, nang baik dimasukakan, aku yakin seperti gasing itu cinik ke manusia itu tadi. Bayangakan ikam, kada diterima, kada diakui itu kiapa ya? Berarti kita nih hina, dihina di dalam kitab ini nah. Berarti kita asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah itu sia-sia kita baca kitab syahadat itu. Aku naik saksi jarnya. Naik saksi tadi. Siapa saksinya? Nah. Kada kawa aku mengisahkan itu kena, kena masukkan ke dalam kamar itu. Siapa yang naik saksi itu? Siapa yang turun? Siapa yang mengakuinya? Kaum muslimin rahimakumullah, majelis Al-Taqwa yang diridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aku mengisahkan riwayat Rasulullah sedikit lah. Riwayat Rasulullah tuh yang meninggal sidin. Sidin ini ditanya oleh Abu Bakar, "Ya Rasulullah, pian ni handak ke mana?" Ujar Rasulullah, "Ya sahabatku, aku ni sudah sampai waktu, berapa detik lagi aku menunggui kerangkatanku." Nah, jadi ujar Abu Bakar, "Berapa detik ya Rasulullah?" 7 detik. 7 detik itu tadi nang ditunggu Rasulullah, apakah Rasulullah ini sempurna apa kada. Jaka bahasa wahini itu tujuh kata lah. Apa ya Rasulullah, jar Abu Bakar nya, Abu Bakar ni kedekatan banar kepada Rasulullah. Ujar Rasulullah, aku kada kawa lagi misah. Aku balum menerima lagi yang 7 detik, nang tujuh kata itu tuh. Di situ ya Abu Bakar ai penentuan hidupku. Apakah aku ni diterima? Apakah aku ni disentuh amal ibadahku? Apakah aku dihancurkan seperti habuk ini tadi? Mandam Abu Bakar. Apa guru yang 7 detik itu tadi? Kukisahkan, kusambatakan. Iman, ilmu, berbuat baik, kedekatan kepada Allah Ta'ala, ketaatan ke ibu bapak, percaya lawan diri, keyakinan dengan diri. Tujuh yang dipegang Rasulullah itu masuk ke dalam surganya Allah Ta'ala itu. Lalu kukisahkan sejarah Rasulullah ini tadi, aku pun menitikakan air mata. Perjuangan Rasulullah tu di hujung kaki kita aja kadada, buntung ai. Guru wahini membuka ke kitab, guru siapa aja mengisahkan, tapi belum tentu lagi guru tu menghayati yang bujur-bujur perjalanan Rasulullah itu tadi. Nang kaya apa nih? Kada tahu berapa bulan Rasulullah kada makan, berapa bulan Rasulullah sakit, berapa tahun Rasulullah beribadah, kada nang tahunya. Nang nyamannya tarus dikisahkan nih. Penderitaan sidin, guru kada pernah mengucapkan itu. Kaum muslimin rahimakumullah, majelis At-Taqwa yang diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba ikam pikirakan hidup. Allahumma shalli ala Muhammad, ya. Aku bersalawat kepada Nabi. 1000 kali kita bersalawat, belum tersentuh lagi amal ibadah kita kepada Allah Ta'ala, kepada Rasulullah itu. La ilaha illallah. Tiada tingginya zikir kepada Allah Ta'ala itu tadi. Bayangkan. La ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Balum tentu jua lagi zikir kita diterima. Kenapa? Karena kita jarang berzikir, jarang berselawat. Paling ada kegiatan banar ai, hapsi hanya berzikir, hanya berselawat. Mulutan. Tapi zikir nang pribadi itu kada pernah melaksanakannya, kada pernah menghayati. Itu padasnya di Awaludin ini tadi. Lah, sakit di Awaludin ini kalau diceritakan, menitikkan air mata, kedurhakannya kita kepada Rasulullah, kezalimannya kepada Allah, ayah dan bunda, durhakanya kita kepada Allah Ta'ala. Sudah handak mati, hanya nuntut ilmu. Rasulullah sudah balik aja, sudah tahu, sudah wan Allah Ta'ala, sudah pinandu. Ada kita bejanggut kawat, hanyar pinandu, bayang-bayang jua lagi. Nah, tanamkan kasih sayang itu tadi. Insya Allah betamu wan Rasulullah nang di Makkah itu tadi. Ini di Makkah handak betamu wan Rasulullah, awak aja hibak lawan tutang, tato apa segalanya, pekerjaan haram. Aku ja betamu wan Rasulullah diliati, bah, ujar guru, dimapa ikam handak betamu wan Rasulullah, diri ikam aja kada pinandu, betagar. Salang Syekh Abdul Qadir Jailani itu, ya, nah, biar dibuka baju sidin ni, nur cahaya itu memancar, menembus tujuh lapis kaca, menembus. Tidak pernah temu dengan Rasulullah. Waktu sidin rapat meninggal, hanya pinandu wan Rasulullah. Han, urang wali itu, raja wali itu tadi. Apalagi nah kaya kita cucunya ini. Nah, di situ kita. Kada kawa guru aja mamakai nang kaya wali-wali ini. Tunggal ikitan. Kada bisa, kada kawa kita mamakainya. Baibadah kita, baamalan tu ilmu wali ini kita pakai itu. Coba aku bapasan mambari saran ni. Mudahan rancak-rancak mamuhun tangah malam tu badoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, ilmuku ni sinari dengan Nur Muhammad itu." Nah, ya Rasulullah, mudahan pian ni ulun batamu lawan sampiyan. Badoa rancaki. Kalau Rasulullah tu, kalau urang pernah batamu dengan Rasulullah itu tadi, setiap inya bamakan, menikmati hidup, beribadah, inya menitikkan dengan air mata. Kenapa? Karena Rasulullah tu, Allahu Akbar, Rasulullah mendoakan, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Ya Allah, ya Tuhanku, masukkan umatku itu dalam pintu surga yang nyamannya. Nah, berarti biar Rasulullah tu mendapati ke umat ini luar biasa tu kasih sayang Rasulullah tu. Ya kalo lah. Nah, tapi rancaki badoa tangah malam. Jangan ditinggalkan ibadah seuyuh apapun gawi. Isi waktu itu tadi yang 24 jam itu. Kada kawa ulun guru ai badiri, bajikir lah. Memuji kepada diri. Kenapa memuji pada diri itu? Gembira hati, senang hati, itu ngaran puji. Sebenarnya kalau Awaluddin Marifatullah, apa yang dipuji sebenarnya? Ya kada, Nur? Karena inya memuji dirinya kadada yang membarinya, kadada. Kalau Allah Ta'ala kada badaya ini, amun inya kita memuji, bisa inya membari kita. Nah, jadi kita rancak memuji. Memuji kepada Rasulullah, memuji kepada Allah Ta'ala, supaya ilmu yang kita pelajari, kita manfaatakan ini supaya paham. Yang terakhir, Rasulullah itu tadi setelah sidin meninggal, sidin berdoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, umatku itu tadi mohon memuji kebesaran Allah Ta'ala." Kadada Allah, Rasulullah itu, "Ya Allah, ya Tuhanku, suruh umatku itu kita memuji aku, berselawat aku." Disuruhnya memuji, berzikir kepada Allah Ta'ala. Kenapa? Karena ujar Allah Ta'ala, ujar Rasulullah, biar umatku tu memuji kepada aku, maka kafirlah amun kada pinandu. Tapi kalau inya berzikir kepada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tu yang esa, yang kuasa. Aku pun, ujar Rasulullah, berzikir kepada Allah Ta'ala itu. Jangan jua berzikir tu rancak kok bekuciak, kedengaran orang sebelah, jangan jua, di dalam hati ja, ya kalo, supaya kita kawa memahami, kawa kita memaknakan zikir itu tadi. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.